хьал дон дика дац-кх дон вай дамах культурашкахь. Иш шу чудоьлхуш хӀо суьрташ тӀе хьаьжча, шуна гуш ма дай, хӀо чу хьаьжча. ХӀо чу сайн жизнехь хӀо чу гӀур вацара-кх ас дон. Айса куьйгаш, когаш хьала а бина, поппарш а хьоьхуш, кийраш беттина цӀанйелира-кх ас и чу дац дон. Цхьа а хала доцуш. Культурный стаг дон, хӀо чу воьдуш волу, хӀара тайпа хӀумаш чу воьдуш, ара а волуш дон, лелаш волу стаг дон, цо ша хӀара тайпа ков кертош Ӏаш волу стаг, ша культура белло ву аьлча, цунна эхь хета дезаш ду-кх. Халкъ юкъа вала дон. Куьг, ког дац цигахь болчеран дон, кхин ма ца хилча, цӀера метиг, гарабалш шада хьадеана дон, бел хьайеана, цӀан де дезаш ду, миллиардаш дийш ма дац, цхьа сом дийш дац. Просто субботник йина дон, тӀаккха дон. Яккхий дон, мы понимаем дон, яккхий дон, ситуацияш езаш дон, иза я понимаю дон. И когда Пригородный Гихало дон, Грозный хьатоьхча, ИбрахӀим мэр вош, цхьа привлекаться деш вне дон, бюджета дон. Шайн бюджетца библиотека ерг дон, школа ерг, детский сад ерг, дом культуры ерг. Шайга тайира шуна массерий. Цхьа а ахча привлекаться деш, шайн внутри йолуш йолу возможности.